Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aldeia Haslaran, suku Bemori, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho Diresaun Nasionál Identifikasaun husi Ministériu Obra Públika no mós husi Sekretáriu Estadu SEATOU, ne'ebé halo hela levantamentu dadus ba komunidade sira ne'ebé afeta ba planu alargamentu estrada iha aldeia Haslaran, no mós aldeia Sorumutu ba Dame, husi suku Kuluhun nian. Hatene kona-ba prosesu levantamentu dadus iha fatin ida-ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Exelénsia Señór Germano Santa Brites Dias. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Loron di'ak mós ba maluk haree-na'in sira hotu. Exelénsia, ohin ita-boot sira mai iha ne'e halo prosesu levantamentu dadus ba komunidade afetadu sira ne'ebé ba alargamentu estrada iha aldeia Haslaran. Levantamentu dadus ida-ne'e tuir loos la'o tiha ona iha tinan kotuk tanba markasaun sira-ne'e ita tau tiha ona, Obras Públikas tau tiha ona, ho ekipa konjunta ne'e mai, sira, tékniku sira mai tau tiha ona markasaun. Falta balu maka seidauk halo levantamentu ba sira-nia rikusoin sira ne'ebé maka ita tau markasaun ba. Entaun, tuir loos ne'e, ohin ne'e ita atu sobu sira ne'ebé maka halo tiha ona levantamentu, maibé tanba sira seluk seidauk, entaun ohin ita konklui tiha lai. Ita halo hotu tiha, loron tomak ne'e ita haka'as an halo hotu. Ita haree tempu ne'e posivel aban-bainrua, ba oin ne'e mákina, ita tun mákina para loke ona dalan ne'e tun ba para bele tun tiha ba iha estrada boot Bemori nia oin ne'e, para komunidade husi laran ne'e bele asesu. Sin, estrada. Mais ou menus tuir dadus provizóriu ne'ebé husi SEATOU no mós Ministériu Obra Públika asesu, mais ou menus uma-kain hira maka sei afetadu ba alargamentu estrada ne'ebé iha aldeia rua ne'e, aldeia ida parte ba suku Bemori nian, no mós aldeia ida parte ba suku Kuluhun? Kona-ba populasaun sira ne'ebé maka afetadu sira-ne'e, ha'u seidauk hatene loos klaru, maibé la to'o 100, la to'o 100 KK. Sira ne'ebé mak iha dalan ninin de'it mak kona, sira ne'ebé maka sukat ne'e kona. Maioria sira prontu. Iha ida rua maka ohin ha'u mai sira ko'alia barak, maibé prontu. Ida-ne'e ema ida-idak nia direitu para sira bele ko'alia. Mas governu mantein ninia servisu para dezenvolvimentu tenke la'o, povu hotu-hotu tenke goza sidade ne'e ho di'ak, tuir ida-idak nia kbiit ka knaar rasik. Deadline bele aban-bainrua hanesan ne'e bele sobu ona ka ou bele prolonga tuir levantamentu ne'e hotu mak foin? Ohin ne'e levantamentu tenke hotu, tenke hotu, semana ida-ne'e kuandu loos ona ita tuir loos mákina mai agora ona, mas komu levantamentu la'o hela, entaun ita haree ke sesta, sábadu, ba oin ne'e, ita bele organiza ona, mobiliza mákina mai iha ne'e ona para bele sobu daudaun tun ba kraik ona. Exelénsia, ita haree katak daudaun ne'e servisu, liuliu alargamentu estrada iha suku no bairru sira-ne'e, iha Dili ne'e kuaze implementa ona husi Ministériu Obra Públika. Karik daudaun ne'e husi SEATOU asesu ona lista komunidade ka bairru sira ne'ebé sei afetadu ba alargamentu estrada ne'ebé além depois de sobu ida-ne'e karik sei sobu mós iha fatin seluk? Sin. Agora daudaun ita, sira ne'ebé maka ita sobu tiha ona, obras ba hadi'a, kabeer ona, ne'e lubuk ida ona. I agora daudaun kontinua hela iha Fatuhada, horisehik ita kontinua fali husi avizu, fó avizu ona ba husi LM-Loi nian, husi CT8 ba rate ain Bua Laran, Manleu nian. I nune'e mós halo levantamentu ba iha Tasi Tolu, Lagoa Tasi Tolu nian ne'e mós ita halo ona levantamentu para depois bele prepara para muda sees ita-nia komunidade sira ba hotu rai-hun para iha tasi-ibun labele uza. Nune'e mós parte Cristo Rei nian iha óleo pezadu nia kotuk tun ba Masau Boot, nune'e mós tun to'o Masau, Bidau Masau. Iha mós husi Ponte Maufelu tama dalan kloot, mosu ba rate Bekusi nia kraik. Sira-ne'e identifika hela hotu ona. Falta de'it ita organiza para tékniku sira ba halo de'it levantamentu para depois ita sobu. Sira-ne'e atu sobu iha tinan ida no implementa iha tinan ida ne'e ka balu tama iha faze tuirmai iha tinan oin? Se tinan ida ne'e la hotu, ita book la hotu, tinan oin kontinua ita book. Ita dezenvolvimentu la'o nafatin, servisu ne'e la'o nafatin, tuir oráriu ne'ebé mak iha, tuir mós ita-nia kbiit, ita-nia rekursu sira ne'ebé mak iha ministériu para depois ita bele ajuda malu para hadi'a ita-nia povu ki'ik sira para bele hetan asesu ba estrada. Tanba maioria parte ida-ne'e maluk sira ohin hatudu hela vídeo ida ba ha'u haree katak horibainhira atu partus de'it, sira kous tula iha karosa mak dudu sai ba estrada hodi sa'e kareta. Mate mós hanesan, kaixaun ne'e sira hasa'e, kareta ambulánsia tama la di'ak. Nune'e mós ema moras. I problema iha ne'e mosu, polísia ho kareta tama la di'ak. Entaun, ho netik servisu ki'ikoan sira-ne'e, ita bele ajuda, loke netik dalan para ita-nia maluk sira hela iha laran be dalan la iha, estrada la iha ne'e. Sira bele asesu para sira bele lori sira-nia produtu ne'e sai, no mós sira presiza rai-henek ka fatuk karik, labele fakar fali estrada mak hasa'e fali ba uma. Entaun fatuk ho rai-henek sira bele, pelumenus sira bele lori tama to'o sira-nia besik ba sira-nia uma ba. Fatin sira-ne'e antes ne'e estrada tama ka lae, depois de daudaun ne'e karik estrada sira-ne'e okupa hotu husi komunidade sira hodi harii uma. Atu hatete klaru liu, orsida ita tenke rona didi'ak husi komunidade sira ne'ebé mak antigamente sira hela iha ne'e tempu portugés nia tempu kedas. Para sira bele esplika ba ita, para governu halo intervensaun mai iha terrenu karik labele mosu dezentendimentu hanesan mós ohin dadeer ko'alia barak-barak. Entaun, iha komunidade balu mak hela iha ne'e kleur, sira fó informasaun katak ne'e antigamente ne'e dalan ne'e dalan arrolamentu nian. Malae mutin sira uza dalan ne'e, ho povu sira la'o kona ne'e tun ba kraik ne'ebá. Agora maluk sira balu mai hatete de'it sira-nian ka ne'e, sira tenke evidénsia ne'e hato'o ba malu ba para depois hodi labele hamosu dezentendimentu entre sira ho sira. Se sira mak lakohi ko'alia di'ak ba malu, prontu, governu muda fali projetu ka dalan sira-ne'e ba fali fatin seluk. Ba fali ema seluk ne'ebé mak presiza atu hakarak dezenvolvimentu la'o. Maluk sira, planu alargamentu estrada ne'e sei hahú kedas husi Rua da Fontes Namorados, iha aldeia Haas Laran, suku Bemori nian, sei borus ba aldeia Sorumutu ba Dame, suku Kuluhun nian, ho nia naruk metru 800, no nia luan metru 7 resin. Tanba ne'e, daudaun ne'e, Ministériu Obra Públika liuhusi Diresaun Nasionál Edifikasaun, MOP nian, halo hela levantamentu ba dadus ba komunidade ne'ebé sei afeta ba planu alargamentu estrada ne'ebé Ministériu Obra Públika sei implementa iha tempu badak. Tuir informasaun katak hafoin levantamentu dadus husi ekipa tékniku sira-ne'e, SEATOU ho MOP sei hahú sobu fatin sira ne'ebé kona despeju administrativu, nune'e bele hahú implementa ona projetu ne'e iha tinan 2025. Maluk sira, ha'u espera katak ho implementasaun projetu alargamentu estrada ne'e sei fasilita komunidade aldeia rua ne'e bele asesu estrada ho di'ak liután. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.